Hello everyone. In this video, we will explore together the current political situations in the United States and Argentina. In the US, the focus is on the 2024 presidential elections with debates on economic policies, civil rights, and international relations. Amidst economic challenges like inflation, like in Argentina, the recent election of Javier Milei brings promises of drastic economic reforms to tackle high inflation and public debt amid political and economic uncertainty. We will compare together these political systems, examining how each country addresses its challenges and the lessons that can be learned. So let's talk about the context historical of the United States. The American political system, it's established in 1787, with the Constitution, is based on a democratic republic and strict federalism, where power is divided among the executive, legislative, and judicial branches to ensure balance and prevent abuses. Rooted in the Enlightenment and the American Revolution, this system, shaped by a distrust of European monarchy, entrusts leadership of the executive branch to the president, while the bicameral Congress endorses legislation. The Supreme Court, for its part, ensures that laws comply with the Constitution. However, this model, which has evolved over time, faced significant contemporary challenges: growing political polarization, debates over electoral reforms, and tension around issues such as immigration, the climate crisis, and social inequalities heavily influence current political life. Additionally, the Supreme Court, whose justices are appointed for life, plays an increasingly crucial role in social decisions, particularly regarding minority rights, gun regulation, and reproductive health. Despite these tensions, the American political system continues to adapt, while remaining anchored in its fundamental principle of democracy and the separation of powers. The US political landscape in 2024 is marked by several key dynamics, with the upcoming November presidential election dominating the agenda. The country is deeply polarized, with heightened tensions between the two main parties, Democrats and Republican. For the political polarization, the US has seen intense polarization in recent years, especially around issues like immigration, climate change, minority rights, gun control, abortion, and economic justice. This division has led to increasingly stark party lines with little room for compromise. The 2024 presidential election, with Kamala Harris and Donald Trump, remains influential despite outgoing legal battles, intensifying divisions as he retains strong support within his party. For the Supreme Court's role is now predominantly conservative. It plays a critical role in its recent rulings, particularly the overturning of Roe v. Wade in 2022, have galvanized voters and deepened divide on civil rights and social issues. For the economic concern and inflation, economic issues remain as central. High inflation and pandemic-related financial trade continues to impact voters, with concern about the cost of living, healthcare, and education. Republicans often push for tax cuts, while Democrats advocate for expanding social support. For the social crisis and racial tension, there are issues of racial inequalities and social justice are persistent. Movements like Black Lives Matter and debates around police reform allied outgoing societal divides, further fueling polarization. As a result, the 2024 election unfolded in a tense environment, with critical divides of values, civil rights, and economic welfare shaping the discourse.
Hello guys, I'm Brian. In this moment, I'm gonna talk with you about the presentation of United States political parties. Okay, so in United States there are two parties, so Democrats or Republicans. So the political landscape in the United States is dominated by the major parties, the Democratic Party, and the Republican Party. The Democratic Party, founded in 1828, is generally associated with the liberal and progressive policies, while the Republican Party is established in 1844, is now for this conservation and right-leaning position. And also, the Republican Party is a center-right party. Its policy tend to focus to tax the regulation of the private sector and a more limited government focus on the economy. And after elec- I talk to you about Valves International currently. Okay, so Valves, social justice, economic equality, support of government programs for education, health, and social welfare. That is the Democratic Party. In internal curtains on progressive focus on significant social and economic reform, the moderate seeking and balance between progressive and more traditional policies. Okay, and after the Republican Party, the values some tax cuts, private sector, the regulation, strong national defense, and conservative policy and social issues. In internal currents, some traditional conservative focus on family, values patriotism, and economist liberalism, populists use the frustration and aspiration of many voters to critically economic, politics, and science elites. These approaches have been promoted in the era of Donald Trump, who promotes identity, nationalism, and protestism policies. Pues sobre el contexto histórico argentino, el sistema político es el producto de una historia compleja marcada por periodos de dictaduras militares y gobiernos democráticos. La Constitución argentina, adoptada en 1853, establece una república federal con separación de poderes entre el ejecutivo, el legislativo y el judicial, inspirada en los sistemas estadounidense y europeo. El presidente de la República, que concentra una gran parte del poder ejecutivo, es elegido por un mandato de 4 años y puede ser reelegido una vez. El Congreso es bicameral, compuesto por una Cámara de Diputados y un Senado, y el Poder Judicial es independiente, con la Corte Suprema como máxima autoridad. Sin embargo, la historia política de Argentina ha estado a menudo marcada por la inestabilidad. En el siglo XX, el país atravesó varios golpes de estados militares, siendo el más notable el de 1976, que dio lugar a una dictadura brutal hasta 1983. Este periodo dictatorial es conocido por la Guerra Sucia, durante la cual miles de personas fueron asesinadas. Tras el regreso a la democracia en 1983, Argentina implementó una serie de reformas destinadas a estabilizar sus instituciones. Hoy en día, aunque democrático, el panorama político argentino se caracteriza con frecuencia por tensiones económicas, una fuerte polarización ideológica y la influencia persistente del peronismo, un movimiento político que desde la década de 1940 ha moldeado gran parte de la vida política del país. Los desafíos actuales incluyen la lucha contra la corrupción, la inflación y la gestión de crisis sociales, mientras se busca mantener la estabilidad democrática en un contexto económico a menudo difícil.
Ok, en esta ocasión voy a hablar sobre la presentación de Argentina. Esta parte la voy a hacer en español. Claramente es mi punto fuerte porque mi idioma maternal es el español. Entonces, bien, a comparación de Estados Unidos, Argentina es un país, es un país en el cual el sistema político es multipartidista, ¿vale? Lo que significa que hay una gran variedad de partidos políticos a nivel nacional, provincial y de distrito. Pero hoy nos enfocaremos brevemente en los dos más conocidos, que son el peronismo, que es un movimiento político social que fue fundado por Juan Domingo Perón en la década de los 1940. Sus valores fundamentales incluyeron la justicia social, el nacionalismo económico y el apoyo a los trabajadores. Y dentro del peronismo hay varias corrientes internas, el cual nombraré brevemente, que son el kirchnerismo, que es liderado por Néstor y Cristina de Kirchner, que se enfoca en las políticas progresistas, ¿vale? En la intervención estatal y en la economía de programas sociales. También tenemos el menemismo, que es asociado con Carlos Menem. Se caracteriza por las políticas neoliberales, privatizaciones y aperturas económicas durante la década de 1990. Luego también tenemos el peronismo sindical, que es enfocado en la defensa de los derechos laborales y en el fortalecimiento de los sindicatos. Y por último, tenemos el peronismo revolucionario, una corriente más radical que busca cambios profundos en la estructura social y económica del país. Bien, pues dicho todo esto, también tenemos lo que es la derecha, ¿vale? La derecha liberal, que la derecha liberal en Argentina promueve la reducción del rol del Estado en la economía y la promoción de las libertades individuales. Sus características incluyen la reducción del gasto público, la promoción de la inversión privada y también la desregularización, la eliminación de regularizaciones que consideran excesivas para fomentar la eficiencia y el crecimiento económico. Pues dicho esto, también vamos a hablar sobre los tres partidos más conocidos en Argentina, lo que lo he dicho antes, el peronismo. Como podemos observar aquí al lado izquierdo tenemos a Cristina que es una representante, bueno, fue la mayor representante del partido político, eh, Cristina Kirchner, y luego a la derecha, de derecha liberal, tenemos a Milei, ¿vale? Que en estos momentos él es el presidente actual de la República de Argentina, que aparte están también las corrientes de los libertarios. Los libertarios son figuras como Javier Milei, muy bien nombrado antes, que abogan por un gobierno minimalista, la reducción drástica del gasto público y la liberación económica. Entonces, bien, la propuesta republicana o los PRO. El PRO, Propuesta Republicana, es el partido político fundado por Mauricio Macri. Promueve políticas económicas liberales y de la modernización del país. Entonces, dentro del PRO existen varias corrientes internas. Está el macrimismo, el laterismo y los libertarios, de los cuales ya he hablado anteriormente, que pertenecen a este grupo, pues, unas figuras muy conocidas como Javier Milei, que actualmente es presidente de Argentina. Pues bien, estos movimientos y corrientes reflejan la diversidad y la complejidad del panorama político en Argentina, con enfoques que van desde el populismo social hasta el liberalismo económico radical. Entonces se podría decir que en comparación Estados Unidos con Argentina son dos cosas completamente diferentes. Pero bueno, eso ya lo veremos mucho más adelante cuando hagamos la comparativa. Argentina enfrenta una grave crisis económica marcado por una inflación récord y un profundo descontento social. Las elecciones de 2023 reflejaron la polarización política y la urgente demanda de cambio para mejorar la situación del país. Para la crisis económica, Argentina enfrenta una crisis económica severa con una inflación récord superior al 100%, lo que ha reducido considerablemente el poder adquisitivo de los ciudadanos. Esta inflación disparada ha provocado un aumento de los precios de los bienes esenciales, empeorando la situación de muchos hogares, especialmente de la clase media y los sectores más vulnerables. Hay un desconto social
Ante la crisis, se ha generalizado el descontento en el país. Los argentinos han salido a las calles a protestar contra la caída del nivel de vida, el aumento de la pobreza y la falta de perspectiva de mejora. Las manifestaciones y huelgas, especialmente en ciudades como Buenos Aires, reflejan la creciente frustración con la gestión de las crisis por parte del gobierno actual, percibido como ineficaz o mal preparado para enfrentar los problemas. Es por eso que las elecciones de 2023 fueron un punto de inflexión para el futuro del país, ya que se celebraron en un clima de fuerte polarización política. Los candidatos presentaron visiones diametralmente opuestas sobre cómo abordar la crisis. Otros candidatos defendieron políticas de protección social, abogando por un mayor apoyo a los sectores más vulnerables para mitigar los efectos de la crisis al mismo tiempo que buscaban mantener la estabilidad social. Por fin, para las divisiones sociales y altas expectativas de cambios, los resultados de las elecciones mostraron profundas divisiones dentro de la sociedad argentina. Los votantes expresaron una fuerte demanda de cambio y soluciones concretas para mejorar la situación, destacando la urgencia de estabilizar la economía y mejorar las condiciones de vida. Y si hablamos del estado actual del país y los partidos de derechos, en Argentina, la elección de Javier Milei, un economista libertario y figura anti-establishment, marca el ascenso de los partidos de derecha. Milei propone reformas económicas radicales para establecer una economía afectada por una inflación galopante y una elevada deuda pública. Su discurso populista y sus propuestas de reducción del Estado resuenan entre muchos argentinos cansados de las crisis económicas. Le bipartisme et le multipartisme sont deux systèmes de partis politiques qui influent profondément la structure politique et la dynamique électorale d'un pays. Pour les États-Unis, qui eux sont du côté du bipartisme, le système politique est dominé par deux partis principaux, le Parti démocrate et le Parti républicain. Bien qu'il existe des partis tiers, ceux-ci ont peu d'influence au niveau national en raison de plusieurs facteurs structurels. Le premier facteur structurel est donc le système électoral. Les États-Unis utilisent un système de vote majoritaire, uninominal à un tour, où le candidat ayant le plus de voix dans une circonscription remporte le siège. C'est donc le système du winner takes all. Ce système favorise les grands partis et décourage les candidatures des petits partis, car elles risquent de diviser les voix sans réellement obtenir de représentation. Il y a aussi la concentration des ressources. Le bipartisme concentre les ressources financières et médiatiques sur les deux grands partis, renforçant leur domination. Les petits partis et candidats indépendants ont souvent du mal à obtenir la visibilité et les fonds nécessaires pour concurrencer efficacement. Mais il y a aussi du coup les impacts sur les débats. Avec seulement deux partis, le débat politique aux États-Unis est souvent polarisé autour de deux positions opposées, avec peu de place pour des opinions intermédiaires. Cela peut limiter la diversité des idées représentées et rendre plus difficile la formation de consensus. Contrairement aux États-Unis, l'Argentine, elle, est plutôt du côté du multipartisme. Elle possède un système multipartite où plusieurs partis sont souvent regroupés en coalition, y participent activement à la vie politique et obtiennent une représentation significative. Pour le système électoral, l'Argentine utilise un système de représentation proportionnelle pour l'élection des législateurs, ce qui permet à plusieurs partis de gagner des sièges en fonction de leur part des voix. Ce système favorise donc la diversité politique et encourage la participation de plusieurs partis, reflétant ainsi une plus large gamme de positions politiques. Pour la formation de coalitions, en raison du multipartisme, les partis argentins forment souvent des alliances pour remporter des élections présidentielles ou aussi obtenir une majorité au Congrès. Cela permet une plus grande flexibilité idéologique, les coalitions pouvant varier en fonction des contextes et des intérêts communs. Et pour finir, pour la richesse des débats, le multipartisme en Argentine permet une plus grande diversité d'idées et de propositions au sein du gouvernement. Les débats incluent souvent des perspectives variées représentant une multitude de groupes sociaux et de régions du pays. Cependant,
cela peut aussi conduire à une fragmentation du pouvoir et rendre plus difficile l'obtention de consensus pour des réformes majeures. Du coup, le bipartisme aux États-Unis tend à favoriser la stabilité gouvernementale, mais limite la diversité politique et peut polariser les débats. En Argentine, le multipartisme permet une meilleure représentation des différentes voix politiques, mais il peut également engendrer une instabilité politique et des difficultés à former des majorités durables. Cependant, l'Argentine tend à devenir un régime bipartisme comme les États-Unis. Et si on parle de populisme et si on analyse les figures populistes dans chaque pays, on va commencer par les États-Unis. Les États-Unis sont souvent considérés comme un pays où le populisme a une longue histoire. Le populisme américain se manifeste souvent par des politiques qui prétendent représenter le peuple contre l'élite. Par exemple, les campagnes de Donald Trump ont souvent été qualifiées de populistes, avec des discours mettant en avant le peuple et l'opposition aux élites politiques et médiatiques, si vous voyez. Par contre, en Argentine, le populisme a également une forte présence historique, comme le président Juan Domingo Perón est souvent cité comme un exemple de leader populiste. Son mouvement, le péronisme, a mis l'accent sur la justice sociale, les droits des travailleurs et l'indépendance nationale. Les politiques péronistes sont souvent cherchées à mobiliser les masses et à se présenter comme les défenseurs du peuple contre les intérêts étrangers et les élites locales. Ok, je vais conclure ma part avec la comparaison politique entre l'Argentine et les États-Unis. Je vais parler dans cette part de l'économie, la division politique et la protestation et la trouble. Bon, dans la première part, je veux dire que c'est totalement différent parce que l'Argentine, c'est un pays pluripartidiste et les États-Unis, c'est un pays bipartisme. Donc, il existe justement deux partis politiques et en Argentine, il existe plusieurs. Bon. L'Argentine a traversé une crise économique significative avec une inflation qui dépassait le 120% en 2023. Le président Javier Milei a mis œuvre de la réforme économique radicale et a compris l'élimination des contrôles du prix et la réduction des subventions, ce qui a provoqué des protestations et des troubles. La situation politique est marquée par une profonde division entre la partition de Milei et les opposants, qui critiquent ses positions de austérité et son approche néolibérale. Et dans les États-Unis, d'un côté des États-Unis, la politique est dominée par deux partis principaux, que c'est la partie démocrate, que j'ai parlé déjà de ça, et la partie républicaine. La référence à l'élection de Donald Trump a généré un environnement politique polarisé avec de fortes divisions entre partisans de Trump et ses opposants. Trump a promis de mettre l'œuvre des politiques de déportation plus strictes et grossir les partisans. Et le 7 janvier, il a démantelé le département d'éducation et aussi la politique américaine est également marquée par les débats sur l'économie d'immigration et la justice sociale. Bon, et la conclusion de tout ça, c'est que dans l'économie, les deux parts font face à défi économique de la situation d'Argentine est plus grave en raison de l'hyperinflation et de la dette extérieure. Et aux États-Unis, l'économie est plus stable et la division politique, l'Argentine et les États-Unis sont profondément divisés politiquement. Et l'Argentine, la division est entre les partisans des formes néolibérales de Milei et ses opposants. Et dans les États-Unis, la division est entre les partisans de Trump et les démocrates. Dans la protestation et troubles, les deux pays sont récemment connus des protestants et des troubles en Argentine. Les protestants sont liés à la réforme économique de Milei aux États-Unis. Les protestants ont été principalement en réponse à des questions de justice sociale et de politique de Trump.
Et voilà, comme ça, je peux finaliser avec cette vidéo parce que ça c'est mon dernier part. Pour résumer, cette vidéo parle des élections présidentielles, du fonctionnement et du fonctionnement des politiques de l'Argentine et des États-Unis, ainsi que les crises économiques et sociales et les événements impactants dans la société de chaque pays. Merci pour votre attention et